Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak warahmatullahi Datuk. wabarakatuh. Jauh-jauh. Kapan datang? Oh, sejak kemarin. Oh, jauh-jauh pergi ke tempat penangkaran keluluk saya. Ya betul. Oh, dari mana? Ada tahu bahwa di sini ada penangkaran keluluk. Tahunya ya dari YouTube. Oh, YouTube. Ini teman saya sama kuliah di IAIN Imam Bonjol Padang, Fakultas Dakwah. Sudah lama juga tidak ketemu. Kiranya dia berminat juga untuk datang ke tempat penangkaran keluluk ini. Nah, jadi ini keluluk tuh, ini ada pohon tokat. Ini bunganya nanti untuk makanan. Inilah. Ya. Ini keluluknya tutup. Nah ini. Nah ini keluluk juga tuh. Inilah. Ini kalau hari hujan ini atapnya supaya jangan basah. Kalau panas dia tidak kepanasan. Dan Datuk, apa sudah keliling-keliling di penangkaran keluluk ini tadi? Sudah ya. Nah, Saya sangat terkesan sekali. Keluluk ini kan termasuk yang baru ya. ya. Tidak semua orang tahu apa itu manfaatnya untuk kesehatan. Ya. Apa saja yang bisa terbantu oleh konsumsi rutin madu keluluk ini. Oke, sebelum saya jelaskan Pak Datuk, kita minum dulu. Oke. Minum kita dulu Pak Datuk. Terima kasih. Bisa pula nak minum diantuk kan? Wah, Ikut orang sekarang lah tapi ya. antuk kan sekali lagi. Antuk kan. Rasa apa lah itu antuk ya? Nah, mantap. Nah, dan disarankan sebagai ganti apa? Suplemen. Suplemen penguat tubuh, Ya. peningkat imunitas tubuh. Jadi khasiatnya ini itu bisa untuk menghalangi pertumbuhan tumor dan kanker. Umur kanker bisa juga. Ya. Oh, ini menghambat nih. Saya suka bawa mobil, bawa motor. Nah, kalau keluluk obat batuk mengantuk nak kita ini. Ini namanya madu keluluk, obat batuk tanpa ngantuk. Malahan stamina lelah, capek, lesu, lemah, itu jauh itu. Madu keluluk ini berkhasiat untuk meredakan batuk, kemudian mengobati hal-hal yang berhubungan dengan paru-paru, seperti asma. Kemudian tahu asma? Tahu. Bukan nama orang. Bukan sesak napas itu ya. Bukan sesak napas. Asma itu asalnya mangok. Gitu. Iya. Ya, bisa juga nih ya. Asalnya Juga mangok. Bu ya ini. Dan napas itu tidak penuh. Jadi dengan istilahnya asal ada mangok aja lagi. Nah, kemudian berhubungan juga dengan tenggorokan. Tenggorokan ada gangguan, mungkin ada sakit di bawah menelan.
melulur ya. Ya, ya. Nah, benar melulur. 2 hari sesudahnya, Ya. insya Allah sembuh. Luar biasa itu ya. Ya, yang madu kelulut ini memperlancar peredaran darah. Ya. Kalau peredaran darahnya lancar, jantungnya lancar, akhirnya tekanan darahnya normal. Air ngilu kuku atau air suam, Wah, ya kita masukkan 4 sendok makan madu kelulut. Tolong angkat gelasnya tuh supaya dilihatkan. Nih. Satu, ya. 2, 2, 3, 3, 4. Setelah itu diaduk. Diaduk. Oke. Untuk yang ini saya minum dulu ya. Boleh, boleh. Namanya contoh kan. Oke. Inilah dia. Diaduk sampai rata. Sampai rata. Oke. Airnya ngilu kuku atau suam. Jadi hilang warna asli air tadi. Iya. Jadi gini dia. Keruh. Enak tuh, nggak rasa kelulut lagi. Rasa minuman berkelas tinggi tuh. Oh, Wow. Tahu kelas tinggi. tahu. Tinggi kelas lah ya. Ya. Saya rasa tidak ada itu. Iya. Saya ambilkan untuk datuk lagi ya. Oke, silakan. Madu kelulut murni. Madu kelulut murni dibudidayakan di Pulau Bangau. Ternyata bisa dipesan ini ya. Sah. Antar alamat. Antar alamat. Jadi 4 sendok ya. 4 sendok makan. Itu. 4 sendok makan itu takarannya, Ah, bukan sendoknya Dua. dimakan. Aduk rata. rata itu air yang tadi bening menjadi berubah warna Ya, keruh dia. keruh, Minum. dan meminumnya harus 1 kali habis. Ya, jangan tunggu lama. Alhamdulillah, mantap. Oke, Bapak Ibu pecinta dan peminum madu kelulut. Nah, tadi kita sudah saksikan bagaimana caranya. Jadi diminum 3 gelas 1 hari, 1 gelas sesudah makan pagi, 1 gelas sesudah makan siang, 1 gelas menjelang malam. Dan selamat mencoba, selamat membuktikan. Sekali kelulut tetap kelulut. Obat batuk tanpa ngantuk. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh.